teman-teman, selamat pagi. Kembali lagi di channel aku, Salsa Bila Caca. Sini aku mau unboxing squishy. Aku belinya online. Nih paketnya. Pakai yang ini, nggak tahu. Aku memang mesen supaya ininya bisa dijadiin kipas ya. Jadi kataku sih paketnya pakai autogrow aja. Jadi aku cuma beli satu squishy, tapi aku unboxing atau buka-buka squishy juga. By the way, aku lagi batuk, tapi aku sempet-sempetin buat channel YouTube. Nih, bagus banget. Sekarang kita coba buka ya. Kita buka. Squishy-nya aku beli squishy ini, bagus banget. By the way, ini yang common. Gak ada licensingnya. Dan ini tuh kayak nggak ada original packagingnya. Karena kan dia common. Kenapa harus beli di online? Karena kalau aku beli di asli gitu aku mahal. Aku batuk banget guys. Jadi nggak beritahu ya guys. Kadang pemberitahuan aja sih. Kalau aku beli di online nih, aku belinya cuma 30.000. Kemarin itu aku mau beli kayak gini. Situ punya warna lain. Ternyata aku tanya ini berapa harganya. Ini 50.000. Alamak. Ini kan sama apanya itu? Sama oh guys, ini copet. Gak apa-apa lah ya, mungkin digigit tikus lah ya. Gak apa-apa lah ya. Jadi ini sama ongkirnya itu aku cuma bayar sekitar 35.000. Murah banget. Terus banget dari squishy-nya. Squishy common kualitas license. Oke, aku mau bikin arms ya. Aku gak bakalan bicara. Aku batuk banget, maafin banget ya. Seperti bagus banget. Ini aku mau bilang sama mama aku dulu ya, biar mama aku yang perbaiki krispeknya. Oke guys, ini sudah bagus. Nih, jangan nggak bolong lagi. Ini bekas yang tadi ya. Nih, di plaster dong sama aku. Ini baunya kue banget. Oh iya guys, aku tadi banyak mesin by the way. Aku nanti aku sih mau bawa lagi, udah beli sih, udah pesan. Dan aku pakai ini juga nanti. Oke guys, segini dulu ya unboxing squishy-nya. Buka squishy. Bentar mau ada aja ya guys, supaya nggak ketahuan. Saya dikira makanan, soalnya adik-adik aku suka punya squishy. Aku jadi sayang. Jadi oke, bye guys. Aku kok masih mau squishy-nya ya. Ini kotaknya bisa dibuat gendongan. Aduh, aneh gue. Ini mama aku tuh hebat banget nih. Sampai di blasterin aku aja nggak bisa ya guys. Aku betul udah mau, tapi aku nggak mau berhenti nge-squeeze dia dengan hard. Ya kalau nggak terlalu slow ya. Ini juga, ini replika yang common. Ada kan replika yang license gitu, tapi ini aku mau yang common ya, karena lebih murah. Oke, bye bye, see you.